Hey, ¿qué pasa, chicos, chicas? Qué placer tenernos por acá en un nuevo video. Hoy vamos a reaccionar al extraño mundo de Jack. La pesadilla antes de Navidad. Ah, por cierto, la canción se llama Esto es Halloween. Por favor, comenta aquí abajito en los comentarios si te gusta este tipo de, pues, introducciones un poco curradas, locas. Pero bueno, es para salir de mi zona de confort y obviamente tengo más trabajo de edición. Pero si te gusta, déjamelo saber aquí abajo. Quiero agradecer también a Edwin Valencia, seguidor del canal desde hace mucho tiempo, por haberme recomendado esta canción en su momento. Y hasta el día de hoy la traigo, hermano. Gracias por esa recomendación. Y un abrazo grande también a todos aquellos que me han recomendado reaccionar a este Halloween del extraño mundo de Jack. A ver, nuevamente vemos una película inspirada por Tim Burton, pero en esta ocasión dirigida por Henry Selick. Yo voy a prepararme porque todo lo que ustedes recomiendan es magia pura, es adentrarse en una aventura. No puedo decir más nada, voy a disfrutar la canción, sé que será una pasada. Tiene el título de ser una obra maestra, eso tengo que verlo. Empezamos ahí fuerte con esa risa. La banda sonora. Uy, las voces de fondo. In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Down that corner man, hiding in the trash can, something's waiting at a punch and pound. Green, this is Halloween. Red and black. It's bloody green. Aren't you scared? Muchos personajes. Muy voz de brujas. I am the shadow on the moon at night, filling your dreams to the brim with fright. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. Hay unos toques como... Ojo. Me gustó. Les iba a decir que tiene como unos toques navideños por las campanas. Wow. Me gustan esas voces. Todo un... Ok, déjame primero canalizar la emoción porque de verdad estoy alucinando con esta canción. Parte de 110.000 fotogramas que completan esta película The Nightmare Before Christmas. Es una completa locura. Estamos hablando de stop motion, un arte muy complicado que de verdad requiere muchísimo tiempo y dedicación. Y estamos hablando de 1993. Es una obra maestra, es un título 100% merecido. Pero déjame hablarte de la canción específicamente. La banda sonora... Una exquisitez, los cambios,
cada variedad de ritmos que podíamos encontrar ahí, que no eran muchos de hecho, pero así había un detalle muy interesante que era este estilo navideño que había de fondo, supongo yo obviamente basado en el título de The Nightmare Before Christmas, la noche antes de Navidad, y tiene mucho sentido agregarlo. Yo desconozco por completo la película, ya te estoy diciendo y aclarando que no he visto esta película nunca antes, mucho menos he escuchado sus canciones, y es por eso que te estoy brindando mis primeras opiniones y tratar de ser objetivo luego cuando escuchemos la versión latina y la versión castellana, que la van a tener complicado porque hay una variedad de voces que acabo de escuchar que no sé cómo la van a adaptar, cómo van a tratar de diversificar e interpretar esas voces, pero va a estar interesante de ver. Por eso vamos primero con la versión castellana y luego con la versión latina. Como va subiendo ahí la banda sonora, me encanta esa introducción. Wow. Bien. Algo extraño que hay aquí, la ciudad de Halloween. Esto es Halloween, esto es Halloween, gritos en la oscuridad. Esto es Halloween, la función ya va a empezar. Me gusta, bien. A todos vamos a asustar, mi ciudad, vamos a gritar. En la ciudad de Halloween. Soy el monstruo que se esconde en todas partes, dientes apilados, ojos muy brillantes. Siempre me escondo detrás de la escalera. Siempre tengo arañas en mi cabellera. Esto es Halloween, esto es Halloween, Halloween. No muy apreciable las voces, se escuchaban poco. En la ciudad, que es mi hogar, el día de difuntos voy a celebrar. Mi ciudad os encantará, todo el mundo sabe que algo va a pasar. Mira dónde vas, muy bien escondido hay algo que te asustará y te hará gritar. Uy, voces muy bajitas. Vamos a gritar. En la ciudad de Halloween. Yo soy el payaso que te hace llorar. De pronto aparece y desaparecerá. Debo aceptar que esa parte me da un poco de temor, miedo. Sombra enemiga del astro rey. Lleno tus sueños de verdad. Esto es Halloween. Esto es Halloween. Halloween, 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 Halloween. Sabe que algo va a pasar. Si te haces que levante la traba, un susto de muerte te da aire. Un susto de muerte. Es Halloween, todos a gritar. Vamos a clamar a un tipo especial. Nuestro Jack es rey de la oscuridad. Todos aplauden al rey del mal. Esto es Halloween, esto es Halloween. Halloween, Halloween. De aparición. Cómo surge ahí, bonita escena. Y así termina la versión castellana, que te tengo que decir, hay algunas voces que no se escuchan para nada. No sé si será este video, lastimosamente no tengo la película original como para poder entender si es así esta versión, pero me voy a basar por lo que tengo de momento, y hay algunas voces que no se aprecian tanto. No logro entender la diversificación de las voces por ahí, poquito escuché las voces de las brujas. Lo poquito que se escuchaba, se escuchaba bastante decente. No te voy a mentir, es una buena interpretación, pero la siento un poco lenta. La siento no tan animada, no la sentí tan navideña tampoco, a pesar de que supongo que sería la base original de la primera canción. Pero los matices que la rodean en sí a esta versión no me llenan tanto como la versión original. Vamos con la versión latina porque ya hay que sacar conclusiones de esto. Fue hace mucho tiempo. Okay. Mucho más del que crees, en un lugar que en tus sueños has visto tal vez. Y la historia que hoy contaré para ti sucedió en los mundos de las fiestas sin fin. Tal vez te has preguntado la historia de las fiestas.
pon atención, pues esta ahora comienza. Excelente la rima, esta voz me encanta. Qué bonito detalle este, de poder apreciar la introducción completa a la canción. Niños, niñas y los demás, vengan pues, yo les voy a enseñar un extraño y gran país que se llama Halloween. Wow. Esto es Halloween, esto es Halloween. Gritos mil en la oscuridad. Esto es Halloween, asustar es nuestro fin. Ya verán como todo el mundo temblará. Gritos da, gritos hasta el fin. Así es siempre Halloween. Bajo tu cama me voy a esconder. Mis dientes y ojos también. Tras la escalera. Uy, una voz femenina ahí. Asustar. Mírame bien, no te voy a gustar. Excelente, la versión castellana no hizo eso. Halloween, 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 Halloween. Qué lugar, qué emoción. Todos cantemos esta canción. Mi ciudad te fascinará. Y si te descuidas, te sorprenderá. Ven por donde vas, ten cuidado al caminar. Algo horrible te saldrá y te hará gritar. ¡Esto es Halloween! ¡El terror! Es nuestro fin. ¿Me asusté? ¡Así será! Una vez, otra vez, todo aquí es al revés. Bajo la luna, la oscuridad. ¡Excelente! Vamos a gritar, gritos hasta el fin. Soy el payaso que te hace llorar. Mírame bien, te hace acordar. Yo soy aquel que no puedes ver. Esa escena, en serio. Yo soy la sombra que te inspira horror. Te hago soñar sueños de terror. Esto es Halloween, esto es Halloween. Halloween, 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 Halloween. Presten todos mucha atención. Sin temor no habrá diversión. El terror es nuestro fin. Así es siempre Halloween. ¡Me encantó! ¡Mi ciudad te fascinará! Si te descuidas te sorprenderá. Si una cocha te encuentra y te atrapa, de un grito loco te dará susto mortal. Esto es Halloween, gritos hasta el fin. Vamos a aclamar al señor de este lugar. El rey ya, gran rey de nuestra ciudad. Todos de pie ante el gran rey ya. Pues esto es Halloween, esto es Halloween. Halloween, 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 Halloween. Qué lugar, qué emoción. Todos cantemos esta canción. Wow, hasta emociona aún más, eriza la piel esta versión cuando emerge ahí. Me hubiera encantado que aquí en la parte final aplaudieran. Lo voy a agregar yo porque definitivamente se lo merece. Es una completa maravilla. Por favor, quiero escuchar más cosas como este. Deleítenme con más recomendaciones así. La versión latina, te voy a ser sincero, me encantó más que las demás dos versiones. No te voy a mentir. Aunque la versión original sí es cierto que es una obra maestra, no se toca y la voy a dejar ahí. Pero increíble, la calidad de doblaje que nos ofrece la versión latina es única. Cómo diversifican las voces era lo que iba a diferenciar todo esto. Me encantó el trabajo que hizo la producción de audio, el mix, la mezcla, como se diga, está perfecta y bien balanceada. Y el final, de hecho, de la mitad en adelante de la canción, estaba cada vez más hypeado y la emoción iba subiendo, subiendo, subiendo. Y el final es maravilloso, que inclusive hasta la piel se eriza. Hermanos, no le voy a discutir que la versión castellana tiene lo suyo. Indiscutiblemente tiene calidad para la época. Pero la emoción que causa escuchar la versión latina, incomparable. Por favor, comenta allá en los comentarios con qué versión te quedas. Voy a pasar a dejarte tu corazón. Esto es Yerma Blog y nos vemos en la próxima video reacción. Me encantó esa rima. Bye, bye.